Lincoln, au président Roosevelt, après avoir brisé les chaînes d'Albion, avoir réalisé la vaste ambition de dérouler au vent large du nouveau monde et de bannières où l'or des étoiles abonde, après avoir promis à tous les opprimés l'asile de ses bords féconds et parfumés, le peuple américain oublia la noblesse des doctrines pour qui ses soldats en détresse 7 ans avaient partout stoïquement lutté au nom des droits de l'homme et de l'égalité. Il oublia bientôt une époque de gloire dont les éclairs donnaient un frisson à l'histoire, et des fers qu'il avait fait voler en éclats, il voulut en forger d'autres, plus lourds, hélas. Et 4 millions de noirs, ivres de rage, rampèrent sous le poids d'un monstrueux servage, lacérés par les fouets ou traqués par les chiens, et touchant de pitié jusqu'aux fauves Indiens. En vain l'Europe avait, à la clarté sévère, des flambeaux allumés aux rayons du calvaire, 100 fois montré l'immense abîme de mépris, où glissait l'union en restant sourde aux cris des nègres aux abois tenaillés par la force. En vain le grand Channing et le grand Wilberforce, décrivant les affreux tourments de ses captifs, en des accents non moins sincères que plaintifs, avaient au monde entier fait répandre des larmes. En vain John Brown avait osé crier « Aux armes !» à ses 2 fils tombés plus tard sous son drapeau. En vain ce juste avait péri sur l'échafaud et scellé de son sang la plus sainte des causes. Les despotes trônaient dans des apothéoses, et les marchands de chair humaine et leurs suppôts de longs ricanements couvraient les longs sanglots. Durant 80 ans, tout un peuple d'esclaves sinistrement gémit et mordit ses entraves, écrasé sous l'affront, broyé par le travail, traité comme un immonde et repoussant bétail. Et ceux qui demandaient au ciel sa délivrance avaient vu s'envoler leur dernière espérance, quand parut Abraham Lincoln, né dans la paix des champs, sous un vieux toit voisin d'un bois épais, dont le vent lui soufflait les sauvages arômes. Lincoln apprit à lire au vieux livre des chaumes, des forêts et des eaux, et grandit entouré de ce qui fait du sol natal un sol sacré. Et dans l'hymne du nid, dans le chant de la brise, dans le refrain des flots que le soleil rise, dans le parfum des fleurs ou du foin frais coupé, sous le ciel lumineux ou de brume estompée, dans le gazouillement des seigles et des orges, sur qui planent ramiers, beuvrailles et rouge-gorge, dans les vents de l'hiver et les feux de l'été, il prit l'ardeur, l'élan, la force, la gaieté, le souffle, la clarté, la douceur, l'harmonie, qui forment le grand cœur et le vaste génie. La splendeur de l'aurore et l'éclat du couchon, le silence du bois et le calme du champ lui donnèrent l'amour du beau, du pur, du juste. La nature le fit droit, rugueux et robuste comme le chêne, fier comme l'aigle, clément comme l'apôtre, bon comme le bon froment, discret et patient comme la destinée, dont il semblait garder l'empreinte, burinée sur sa face tragique. À peine adolescent, il plonge dans le sol l'acier fertilisant pour donner du pain noir à sa mère invalide. Mais la mère s'éteint, la maison est bien vide, et le fils en pleurs fuit du vieux seuil désolé pour s'en aller planter sa tente d'exilé sous un ciel où le sort serait plus doux peut-être. Avec l'austérité du soldat et du prêtre, il travaille et combat sans trêve et sans repos, tour à tour bûcheron et gardeur de troupeaux. Un matin, on le voit batelier sur un fleuve, ayant là bien souvent chancelé sous l'épreuve, ayant vu sur les eaux plus d'ombre que d'azur, au négoce Lincoln demande un pain moins dur. Plus tard, la passion de l'étude l'enivre, et chaque soir le voit pencher sur quelques livres. Des 2 mondes il lit les Pascal, les Buffon, veut de la loi scruter les arcanes profonds,
Sur les codes pâlis revêt bientôt la toge. Dans le prétoire entend la rumeur de l'éloge, saluant les éclats d'un verbe large et fier, où l'on sent tressaillir sa loyauté de fer. Puis il jette au parti son nom de prolétaire, et son nom sort vainqueur de l'urne populaire. Le soleil du succès s'est levé sur ses jours, il doit monter encore, il doit monter toujours, et comme l'astre d'or, émergeant de la brume, dissipe avec lenteur ce voile épais qui fume, et finit par briller de toute sa clarté. Abraham Lincoln sort de son obscurité, rayonne à son zénith, et du pays qu'il aime, le bûcheron devient le magistrat suprême. Pendant que l'ouvrier obscur avait grandi, sous le soleil du Nord, les hommes du Midi, les cruels champions du cruel esclavage, sachant que tôt ou tard crèverait le nuage, formé du flot des pleurs des nègres opprimés, déjà depuis longtemps s'étaient dans l'ombre armés contre ceux qui rêvaient au sublime équilibre, tous les hommes égaux sur une terre libre. Or Abraham Lincoln, ce prêtre du devoir, en prenant dans ses mains les rênes du pouvoir, malgré tout son désir de briser les despotes, insensible aux cris navrants de leurs îlotes, jette à ces vils tyrans le mot des saints espoirs dans l'offre du rachat des misérables noirs. À cette offre, le Sud, vibrant d'ardeur guerrière, de la sécession arbore la bannière, embouche le clairon, démuselle les reins, et la lutte commence. Et le chef souverain de la grande union se lève, se prodigue pour repousser l'attaque, opposer une digue aux vastes flots humains déchaînés tout à coup. Nouveau Carnot, toujours ardent, toujours debout, il fait partout surgir de puissantes cohortes, choisit les généraux, ouvre toutes les portes, part au rêve d'entrer génie, ambition, et, sentant vivre en lui toute une nation, dirige seul l'État, donne à tous la réplique, veille jalousement sur la caisse publique, ébranle le forum de son verbe émouvant, tout plein des grands frissons des drapeaux dans le vent, bouleverse tout l'art des batailles navales, avec les monitors aux foudres sans rival, puis proclame un décret où brille le rayon de ce mot solennel, émancipation. Dès lors fouettés au front par un vent d'épopée, tous les hommes du Nord veulent porter l'épée pour combattre les fils de la sécession, secouer tous les jougs et sauver l'union. Mais sans revers bientôt en deuil leur bannière. Bien souvent ils croient voir l'espérance dernière s'évanouir pour eux. Lincoln, lui, voit toujours la gloire étinceler dans le lointain des jours, voit rayonner sans fin la sémote et calme, où l'avenir lui tend souriant sa palme. Mais remué jusqu'au tréfonds de son grand cœur, par la proscription du droit et de l'honneur, il jure que des chocs de ce conflit immense jaillira pour les Noirs la sainte délivrance. Parfois, la nuit, assis sous sa lampe, brisé de lassitude, seul, morne, le chef baissé, le menton dans la main, les yeux voilés, il rêve. Il rêve, et devant lui brille l'acier du glaive que Grant fait tournoyer au front du régiment. Devant lui, le canon crache l'obus fumant. Les humbles vétérans et les conscrits superbes sont fauchés, foulés partout comme des herbes. Les chevaux, éventrés, se tordent, convulsifs, parmi les caissons lourds et les affûts massifs. Et sa prunelle voit se gonfler en rivière, le sang chaud rougissant le sol et les civières. Son oreille perçoit à travers les sons bruits du fer jonchant les prés de morts et de débris, à travers les clameurs de la charge âpre et noire, le râle des mourants criant « À boire, à boire ». Ouais, toutes les horreurs d'un combat acharné viennent hanter l'esprit du veilleur consterné, et la pitié lui met des pleurs à la paupière. Alors il voudrait mettre un terme à cette guerre qui fait, hélas,
verser tant de sang généreux, estimant le destin des captifs moins affreux que celui des soldats voués au sacrifice pour secourir le droit et venger la justice. Mais tout à coup, pendant qu'il rêve ainsi, hagard, une nouvelle scène a frappé son regard. Et Lincoln, effaré, voit des enfants, des vierges et des vieillards se tordre en hurlant sous les verges. Il entend les jurons d'immondes négriers. Il entend les abois stridents de lévriers lancés dans les forêts touffues à la poursuite d'esclaves évadés qui cherchent dans la fuite, saignant des fers qu'on rive aux plus vils animaux, un adoucissement passager à leurs mots. Il entend, frémissant et l'oreille tendue, la lamentation d'une mère éperdue à qui l'agent priseur arrache son enfant. Lincoln est secoué d'un sanglot étouffant, et le voilà soudain debout, pâle, très pâle. Il marche, et, magnifique en sa grandeur spectrale, il s'écrie, enflammé, crispant ses larges mains. Puisque la liberté, et puis les vieux Romains, doit croître dans le sang, ne cessons d'en répandre. Il faut que l'arbre soit robuste et puisse étendre ses vigoureux rameaux comme un dais frissonnant sur tous les travailleurs du nouveau continent. Et l'aube le surprend encore sous sa lampe, la plume au doigt, fébrile, et le feu dans la tempe, les yeux sur l'échiquier où se joue aujourd'hui le sort de l'union qui n'espère qu'en lui. Et le travail croissant courbe sa haute taille. Maintenant tous les jours il gagne une bataille, car Grant écrit avec son sabre de combat ce que sur le papier trace l'homme d'État, avec la clairvoyance et l'ardeur du génie. Et bientôt de Richmond, la victoire inouïe, verse aux nègres ployés sous le joug des tyrans, d'un triomphant espoir les rayons fulgurants. Et Lee, Johnston, vaincus plus nobles que Pompée, aux fiers libérateurs vont rendre leur épée, et Lincoln tend au sud l'olivier de la paix. Et du sépulcre sort, radieux, le progrès, sur qui le despotisme avait roulé sa pierre. La justice endormie ouvre enfin la paupière, le nouveau monde bas des mains se réveille, et les fers des captifs souriant au soleil tombent avec le bruit caressant d'une lyre, et fait de gratitude ou vibre du délire, tout plein du feu fervent des cierges de l'autel, un hosanna sublime, immense, universel, monte vers l'immuable azur des grands cieux calmes. Le bûcheron avait cueilli toutes les palmes. Il ne lui manquait plus, dans son ascension, que celle que ceignit César et Phocion, et l'assassin Booth vint l'ajouter à sa gerbe. Et quand le fer brutal brisa son front superbe, baigné de la sueur des grands labeurs sacrés, de tous les continents les peuples éplorés, qui la veille acclamaient la suprême victoire des nobles fils du Nord, ces moissonneurs de gloire, dont notre rivage est encore tout ébloui, comprirent quand Lincoln s'était évanoui, un des rares flambeaux qui sur la mer des âges, où flottent les débris de milliers de naufrages, guide de leurs rayons la vieille humanité, par la route du droit et de la liberté.